Nasıl? Aynen, bizni ekimizni alsın. Elini alıp. Nasıl baracağımız biz ba? Bilmeyim, davay trallikke barayıq. Trallikten ya da yür tral. Bermen al. O parohodlar ne? Ne isteysiñ? Denizi? A soñ kerek Ne isteysiñ, ayt? Baq, sen nege kelmeycem taa bu tarafa, Asan? Asan, ya nasıl zoom yapma? Aa, super. Ya, вот sen pek tez yapasıñ, Asan. Olmaz sen, baq. Ya. Uçuyor. Kuruyorsun onun lastiğini, bak hop bak kuruyor şöyle. Atıyorsun, uçuyor. Biliyor musun? Böyle bir şey yapıyorlar, yapmadılar. Ondan gider. Çıqarılmaq kerek, baqmaq kerek. Ne qadar yer olacaq, yarım saat. Olmazsa söylersin. Zoom yap. Balaban yol. Ya zoom olsa sim kartta azca yer olacaq. Kartta soñ azca yer olacaq, Asan, yoq? Ne zoom? Yoq, azca olmaz, aynı o. O foto değil, video. Farklı. D4 Fransa, Bursa, Paris, Paris, Fransa. D4 Fransa, D6 Fransa. D4 Fransa. Bilesiñ ne isteyim? Video almaya как раз ezan oquğanda. Ali. Bir gün yağıyor ama tam yağmıyor. Ke tatlım, ke. Bar indeyslernen oyna. İndeyslernen oyna. Menim bambusikim keldi menim tatlım. Yürü. Maymunçıq. Bu tarafı da al. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl Ukraina, Rusiye, Amerika? Baq. İnternet. Baq. Aparat. Masamız var nasıl yıqlaştıracağız? Çek, çek. Gel lan gel. Gel. Sonra çıkar, aşın video. Videonı çekip oynarız. Sen video çektin mi? Video aşın. Şimdi video. Video. Oynamaya baş. Oldu, oynamaya başlayın. Dur oğlum ya video çekelim. Bırak ya bırak bırak. Dur dur lan dur dur. Şey kaçırma. Dur hele şunu indireyim. Yok boş ver. Daha güzel lan ben daha güzel. Dur dur. Şuradan böyle. Çek çek. Hadi. Hadi hadi. Ya bırak Masum hadi gidelim. Deli etme beni hadi. Buraya basket çekenleri şey yapalım. Ya yürü Masum ya. Olmadan bana Ya yürüsene. Oğlum ne söyleyeyim oğlum? Adam ülkesine dönecek, bunlar gelecek. Ya Masum yürü yürü. Bırak şunu. Bırak şuraya. Bak konuşmam yürü bak. Ya bırak şunu. Dur lan. Gözüm ağrıyor baksana bırak. Gözüm ya ver ver. Ne? Ben oynamıyorum yok. Hadi hadi. Ver şunu ya. Ay bakar mısın? Gideyim oğlum. Gidelim ya hadi gidelim. Dur sen. Şey. Bakar mısın? Ben gideceğim mi? Gideceğim. Gideceğiz. Al tamam. Sen bunda kalacaksın. Senin video alına böyle. Fotoğrafçı ol lan. Anda oturup oldu. Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Çetin abi basket atamadınız ya. Hayır içeride dışarıda. Tam tam orada yaparım. Tam sana. Gel. Murat gel. Al da al işte ya. Tamam. Al ya. Tamam ya. Asıl onda vardı. Asıl kaç adım attı gördün mü? Adım atmadım ki. Ondan önce onda var mı? Söyle ben bunu izliyorum böyle. Ben söyle lan. Ne söylüyorsun? Sen gel. Bu ne ya? Kamerayı kilitlediler bana. Bizim e, Ukraynalı abimiz. Müslüm'le Masum gitti. İkisi de gitti. Müslüm gitti sonra Masum gitti. Çünkü nereye gitmişti? Ayrı yere mi? Bilmiyorum. Ne diyorsun beni? Adam bana şey diyor. Atışlarım filan iyi diyor. Topu götürmen de iyi diyor. Bir tek diyor adamı tutmuyorsun diyor. Hangisini? Bu bizim gelen Ukraynalar var ya. Hasan abi el salla. Ha, Ukraynalı. Hı hı. Hala mı gözün ya? Lan ışık geldi bu arada. Abi ne zaman gittin lan Panama'dan? 3 hafta oldu. Uçakla mı? 3 hafta oldu. Panama neredeydi ya? Hangi Güney Amerika mı ne? 22-24 saatlik yol var anasını satayım. Uçakla bile. Buradan bir yere gidiyorlar, oradan yine aktarma. Abi, a, a, Acun, abin Acun'a, Acun abine söyledi o da kabul mü etti? Oğlum herkesin niye almıyor ha? Ha? İlk önce abin söyledi. Bilmiyorum abicim, o, o konuyu hiç bilmiyorum. Çıkmadı. İzliyor musun mesela? Hı? İzliyor musun mesela? Mesela bugün başlayacak. Ha, saat kaç lan bu arada? Daha başlamamıştır o zaman. Anla abi kaça kaç? Anla abi kaça kaç? Ne bileyim o iyi bayağı bir önde. Adamlar da bu arada teknik çalıyor. Ne yapacağım böyle taşlar biliyor musun? Şey. Ha onu Daha çekiyor. Çekil. Hasan abi. Hasan abi çekiyor mu? Tamam. Ha iki çekim yaptı galiba. Onlar çok güzel. Bir seç. Onları bile dürteriz bizden burada. Harbi diyorum dürteriz. Okul takımında oynayan birkaç kişi var gibi aralarında. Sen nereden biliyorsun lan onlar Çembertaş'ta olduğunu? Biliyorum. Biliyor musun? Дан bir kere. Да yüz kere что тебе Дан bir kere. стихотворение что ли? Bağnaz dinleyin. Baksan yedisinde ne? Xana ayt. Yanacıkları babasın ki. Burndan arsın. Cacık seni. Kana bunun rodinkası, indiyankası. İndi bak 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 gözlerine. Seni cacık maruşkidan kule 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 kule. Kule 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 kule. Kule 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 bak bak. Bu profesör balası bu teslat edecek bu. Bak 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 nasıl sana bakar. Uzunuz mıkımı. Seni yarım seni yarım. Sen nasıl bakasın buna diye. Naş kule öyle de yapar o. Da? Da, men, men tutsam o kule, ha sen tutsan öyle yapar. Bak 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 gözlerine bak bak. Bak bak bak. Ya ya ağladı ya ya. Uy uy uy. Begenmedi что-то. Begenmedi что-то. Uy uy uy. Begenmedi что-то men yapqanıma. Laf et laf et anne. Один чай попьем? Часа. Atlatar beni. Какая yapacağız da? Sen onun pantıkçığını çıkardın mı sen? Bak bak bak. Kurutun kışta yakarık sıcak olar dedi. Красота. Мы холодно живем, когда мы под 100 градусов, нам жарко. Oldı, oldı, qapatayım. Qapat qapını. Qapat, qapı qapat. Что такое? Очень yaşamasın. А, ya, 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 ya. Ya, onı babanı, o babanı saqalına. Ha, babañ saqalını aldı же. Dülber oğlançıq, dülber kene шарик yaptı. Bu nasıl babadır bu? Aytma babama. O begenmedi. Begenmediñ babañ öyle aytqanda? İstemeysiñ babañ öyle aytqanını, ne? Eki Çu-çu-çu-çu-çu. Çıqar saqız. Çu-çu-çu, çu-çu-çu-çu-çu. Böyle saqız. Ha, ha, dedim ya. Ayttım ha. Ne ayttı? Bir şey berdim, ne berdim? Газированный tatlı suları. Qana ver, ver. Buları взрослым запрещают, а küçük bala. Özüñizniñ balalarıñızğa qırt aytasız, bir Baq, şey baq bunı. bermediñiz. Tut qızım А menim özün. balama beresiz. Qızım özün tut elinen. Как будто bu maña Baq, посторонний tut, tut, bala. ha. Vay, vay. Tanış mesiden. Menim tatlı qızım. İç, iç qızım. Siz içesiz ayt. Dımlamadan soñ. Давайте, давайте demeye. Men dımlama da aşadım. Anası çiçeği Baq, berdi baq, özü. baq nasıl, baq nasıl tutay, baq. Vay menim qızım. İç, iç. Хватит. 100 грамм. Ладно, какие хамы, дальше, Музыка, baq, baq, baq. Babaka yardım et ona. Bas, bas buna, düşmeyi bas. Bas hadi. Bas, bas. Nazika. Buna da bas. Gaza bas kızım. Tez gaza bas. Önüne ket. Önüne ket kızım. Nazlı önüne ket. Tez anaqay baq, anaqay baq. Avariya yapmasın. Bas dügmeçikke. Rulge ket kızım Nazlı. Bas. Nazlı rulge ket tez. Tez qızım rulge ket. Ana dügmelerine bas, bas, bas. Давай bitecek. Qorqma qızım rulge ket. Dur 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 dur. Bak bak bak. On, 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 anaqa. Kete Nazlıka. Uzaqqa kete. Bip bip yap qızım. Kık. Nazlıka qanda ketesiñ qızım? Даси, даси, да qızım? Bas rulить. Güzel Bas. Nazlıka rulить et, nasıl sen babakanıñ maşinasında rulить etesiñ? Von, von, von. Bas. Nasıl Nazlıka babakanıñ maşinasında rulить ete? Оба, оба, kete Nazlıka даси, даси. Машинкада kete Nazlıka даси, даси, tez. Tez tutuñız Nazlıkay, qaçay Nazlıkay. Bas qızım, bas. Qırmızıya bas. Bas Nazlıka. Bip bip yap qızım. Aşım bitecek qızım, oldı. Bas. Bas, bas. Bas qızım, kete- bitecek aşım. Сейчас тоже пойдет кататься, он на танке тоже. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Хи-хи. Yoq, sallay aşım bitecek. А, Yoq, bitti же. Bitti, да, qızım? Ana salat qızım. Çingal. Nazlı şercik qayt. Men Karatül Nazlı. Maşalla, maşalla. Maşalla, maşalla, qızçığım. Ay-ay-ay, çapi-çapi yaptı, maşalla, maşalla yaptı. Tataka şeer ciheti. Nazlıka, tekarançıq çekil, seni urmacaq. Sen çetten tur, sallat. Aha, able, dan. Yavaşçıqtan. Aba, çekil, çekil, oba, urmasın seni, oba. Aba, maşallah qızıma. Ay, punçik. Pek aylandırma, pek aylandırma. Pek aylandırmasın tataka seni. Bu video, qızım. Soñ baqarıq kompyuter. Kompyuterden baqayıq. Bekalar da alayım. Bekalar da körünsin. Yavaş, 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 tur, tur. Nu, tur, ayaqçıqlarını ağırtacaq. Toqta, men seni sallarım. Bir şey olmaz, Ali. Olarnı soñ çıqararız. Berdi, ne puçok. Açıqtan proydem bari. Başlıqlarnı çıqarmaya. Belkim bu tarafını polностью temizler. Qaysını? O aqşamda sen temizlersiñ. Anda vidiş psixolog. Mesela eskisinde vermedim. Уже gerek aqlıñ tutmay, что sen bunı aldıñ. Oy, bağışlansa bile. Ay, yahşı oldı. Yavaş. Tur, Nazlıka, tur. Nazlıka, oyna balanen. Soñ gnomike bararsıñ. Yavaş, qızım, davay. Oba. Davay, yavaş. Yavaş, yavaş, qızım. Davay, yavaş. Bir say. Eki say, qızım. Какого кота? Davay, üç. Davay, qızım. Dört. Davay, Nazlıka, davay, tek arancıqtan qaldı, Nazlıka. Beş. Çap, gnomiki. Vana, gnomik, çap. Hatice, selâm aleyküm. Vay, vay, vay. Nazlıkanıñ doğğan künü. Hatice. Haticeka, selâm aleyküm. Da? Hatice. Bugün kimniñ doğğan künü? Bugün Nazlı üç yaşına oldı. Rulить et, rulить et, Hatice. Nazika! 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 Hatice tavşana qoyasan. Ah. Ana! Nazika! Nazı! Nazlıka, sen останови. Şimdi çık çık yapacağım. Hatice, как qoyuñız tavşançığa. Молодец. И otursın tavşanda. Otursın tavşanda. Hatice. Endi körünmey. Yahşı, зато onda güzel oturuyor. Nazlıka, сен mında. Nazlıka. Какая любопытная где-то. Где-то вату, что ли, сладко делают? Nazlıka. Hatice. Nazlıcığım. О, мотоциклет круто. Ana, toqta, toqta, oturıñız, oturıñız. Назычыгым, класс. Вау, у нас мотоциклет Назыховта. О, класс. Oldı. Oldu. Nazlıka oturmasın.